Haimena je kelum, I Awang Riame ne nemai hebaikeu zie 23 tingkum 2024, sum mai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Nagaland Legislative Assembly ge wang rabe hebaikeu hezie 29 mai dezaine penui gu tingkum 60, lo 60 anniversary wangchangbe ze hengi gu lei ze kacheu lei. Nagaland Legislative Assembly pung tat tibe lo 60 anniversary wangchangbe hengi rabe hanggene tat tibe hebaikeu zie 21 mai ge du assembly timing ramme ze tew ka'nchibe ta social work tew de lei. Social work ge ze Speaker Sharingain Longkumer benai Deputy Speaker S Toiho Yeptho ne nguatew lei ze kacheu lei. Zai aipau kahengibe ge ze Nagaland gu Governor La Ganesan benai 14 Nagaland Legislative Assembly ge membersme leine former parliamentarians zaine dignitaries kecham chamme du wang gu lei ze sa lei. Zaine Indiaram ge Nagaland ze du state chang gaibe ze tingkum 1963 nduikeu hezie 1 ge chang gai de lei. Zai tingkum 1964 keriekeu election bam lui lube chângge Nagaland Legislative Assembly ze kenakeu hezie 11 chipau tingkum ge pungchu de lei. Zai tingkum 1974 kum ge Nagaland Legislative Assembly ge du heranchi di ze pelane members 60 ntu di de lei ze kacheu lei. Zaine kedeirei ge nruipoine limdeu langbe Amur Falcons kacheube South Eastern Siberia benai Northern China gene bam kangkiebe nruipoine mbum ze pena ngkakbe ze piepat ze naka Manipur Tamenglong District ge lim wangchu ze la de lei ze kacheu lei. Zai kedeirei ge nruipoine ruage limdeu langbe Amur Falcons du ze localme kuâ gene akuaipuina acheu ze ku de lei ze sa lei. Anui Zeme kuâ gene, zai Zeliangrongme kuâ gene ndaikau kau comment gene ku meibe ze comment tew gai lau. Zai ngkeune ze Manipur Tamenglong District benai Nagaland ge tingkum sangne hebaikeu ge kilometer 2000 kedeume ne limka ze lim wang gai gai lei ze kacheu de lei. Zai nzikum ge du Manipur Tamenglong District ge hebaikeu pakenabe chaikak ge lim wangchu de lei ze sa lei. Zaine aipau kedeirei ge nruipoine limdeu langbe Amur Falcon ze Indiaram be bam cham cham ge peu bei se du ngau ra ma lei ze kacheu de lei. North East State ge du ngkeune ze Nagaland, Manipur zaine Assam ge runne lei ze kacheu de lei. Tingkum sangne ngau gu leuse du ngau ti ra ma lei. Lokat hangge lim wang gai kau lei ze sa lei. Hebaikeu benai kerukeu lungge lim wang gu zaine kerukeu luai gai dezaine lim tat dai du lei ze kacheu de lei. Penui ne sau gaibe za de tew ra hangge lokat sau gai kau lei ze sa lei. Lo dega pui kie ge lim wang wang lei ze kacheu de lei. Zai aipau Amur Falcon nruipoine ze tepeine lang runne lei ze kacheu lei. Zaine Manipur Imphal neilimbe desau bam ge tat tibe hemamai ge mina hangkatpeu kechâk zuabe kau ze Joint Operation Central Industrial Security Force, CISF menai Custom Division Imphal Anti-Smuggling Unitme ne nim de lei ze kacheu de lei. Zai pe dagene kecharangkâng pemi 404,000 mi riagumbe kechaiki regional market ge zua dezaine ngau rabe nimpat lei ze kacheu lei. Zaine Manipur Chandel District, Khuman Kulo ge tat tibe hebaikeu zie 18 mai ge mpeumi napoine tingkum 9 kau tat kai dibe bam che ta di ze Assam Rifles sipaime ne tat tibe hemamai hegi ge ngaudau ze nripat kai de lei ze kacheu de lei. Zaine Bengaluru ge nzenai dam mai ge heki tewtat ze bambe under construction building bakeube gene mina hangkat chai dizai hang mengeume je dapchim di de lei ze kacheu de lei. Chige dapchim nime mina hang mengeume je nripat ra hangge rescue teamme wangchang gai ze mina hangchumme du nripat ndi ze bam de lei. Zaine Eastern India ge namai lut ge tingkai gui ka'nchibe natri cyclone Dana wangdau dui lei beibe ziegene Eastern Coast Railway, ECORme ne gari tiebe kecham cham 175 nzenai hebaikeu zie 22 gene hebaikeu zie 29 lungge tanrui rabe ram leine ze nam ze kamtuâ ndi de lei ze kacheu de lei. Zai aize nzenai dam mai tingna gene rangba gai de lei ECOR gu Chief Passenger Transportation Manager ne. Zaine gari tiebe train ge kie cancel tew dibe ruage ze tanrui ngkie rabe ze Howrah, Puri, Bhubaneswar, Chennai, New Delhi zaine Visakhapatnam lei ze kacheu de lei. Ngkeube zaine hangbe du pelane cancel tew ndi de lei ze kacheu de lei. Down train ze 85 zaine up train ze 93 lei ze kacheu lei. Zai Raj Shekhawat National gu President peu K Satya Karni Sena ne sa ze, chuna kebang ge bang ze bambe peu ziemmena siabe peu gangster Lawrence Bishnoi ze kebang ge bang ze bambe gene policeme ne châugume ne kapchatme kau hangge kecharangkâng crore 1 peirei pei gu lei ze kacheu lei ze sa lei. K Satya Karni Sena ne kebang ge bang ze bambe peu gangster Lawrence Bishnoi ze policeme châugume ne kapchatbe kau hangge kecharangkâng hetu hi reward pei ra hangge kamkeu gaibe ze crore 1 ze lakh 11, chang 11 ze 100 ze kang 11 lei ze kacheu lei. Zai Israeli cabinet ministersme ramme ne sa ze, Iranme ne Israelme je kanggibe luigum ze, Iranme je Israelme ne nggi kak dai rabe ze kelo ze wangchang gu lei ze kacheu de lei. Kagene Israelme ne ndaibe lo gene Iranme je nggi kak gu meibe za pehî chim rei lei ze sa lei. Zai aigumbe kechâm châmbe lam gene Israel kedeime gu cabinet meeting ze tattibe ntak mai ge bam de lei. Kagene aipau report wangchangbe za tattibe hema mai ge US kedei gu Defence Secretary peu Lloyd Austin ne Israel kedei ngum ra hangge Israel kedei ge missile kechâm châm kap kaibe ramme kamsia dai chi la rabe Terminal High Altitude Area Defence THAAD Anti-Ballistic Missile Defence System ze lang gai gu lei zai chi tei tat ra hangge US sipai mina 100 riame ze lang gai gu lei be gene lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi Russia kedei tebeitewtat ze Russiame nai Indiame kakge nguapuina kattewbe lam ge sam ngua kahekibe luage Russian kedei gu President peu Vladimir Putin ne sa ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi benai penai kakge penai kang tew ze ngua kantipbe za ntim tew ndi ze sakli bam ra hangge du nang ta di ze kat kat ze ningchi dui lei ze kacheu de lei. Zaine Mumbai ge tettibe hebaikeu zie 16 mai ge Femina Miss India henai kum tingkum 2024 gu hangge kaklangbe grand finale bambe ge Madhya Pradesh mpuibe zi Nikita Porwal ne henai kum tingkum 2024 Femina Miss India World hetu hî ze dui ndi de lei ze kacheu de lei. Zai pa ne Femina Miss India World henai kum tingkum 2024 gu hetu hî dui ndibe chai sui ze Indiame ziegene loriaksena ze kechum deireige heleu yi zaine helui yilangbe hangge kaklangbe Miss World ge helik gu lei ze kacheu de lei. Zaine railangbe Femina Miss India henai kum tingkum 2024 hangge kaklangbe ge Madhya Pradesh mpui Nikita Porwal ne dui de lei, zai pakenabe ge Dadra and Nagar Haveli mpui Rekha Pandey ne first runner up ge dui de lei, zaine pakechumbe Gujarat mpui Ayushi Dholakia ne second runner up ge dui de lei ze kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwangchangbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei, haimena ze kelum.